Don atum, hey, kadokave aphan sitame kardom pajirlo. Pini video abangke yo, Siloni along pini alam abangke Mother's Day lo mati di, pei arni lo. Si kadokave tame nelitum family pen dak ning parong aphan kevanglo, kadokave tame lasi nanglitum abang nanglangdun ik tha. Dak ke broiler namponpo, ajon si namponpo. Jo don atum anparke la lang-ok ta namponji pi alo jo, ro si ponpo. Jo guys, anparke la last lo. Ka-ok namponpo, lapen ke han parvo ahi namponpo. Pini neli family atum aphan nangpaklang ikpo, kadokave sitame chetong an nangpaklang ikpo. Lake ready lalo yo kadokave ta yo. Choi aphan la lake. Ene yo. Chong. Don atum alam abangke non sa adim nangkele lang yo. La neli ta non neli abang kevang la. Paklangpo. Oh, la neli. Ke kangthanpo ma? Lake, hai la ya. Ya. Ni Manju, ni lo lake. Anke hala abangke ya. Arsan. Oh. Oh. Noku, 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 noku. Laphan. Don atum, don atum, cake kangthanpo ho, cake nangpaklangpo dei ho. Ten, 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 ten. Ukur. Happy Mother's Day. Happy Mother's Day. Don atum, non abangke anchopo pi alo yo. So, don atum, la kadokave tame nelitum family anchot pini nanglitum theklong pini, lasi. Tolo yo pini abangke ning nangcheparong alo Siloni along. Lasi kadokave ta vang-etlo sitame kevangve atum ta dopik lang. Heloving ving ma pini ladak Diphu pan ma do la-an si chetong tharlo. Si dolang yo, kadokave sitame. Labangke ne-ong lo. Ho labangke ne pen ne tipi lo. Non abangke kacheron lok lo yo. Kadokave ta. Yeah. Chonai. Nangkalo jo. Chonai, chonai, chonai. Wah, kali. Noku. Noku. Noku, noku, noku. Chomesen ma. Chomesen, no. Good. Chome vek jo. Pani lo. Chokli mita chelo ma. Jo, bos. Chelo ma nang ta. Jo, jo. Lapu mami pu ho. Kata kan kan. Yes. Yes, yes. Ikan. Oke. Da, da, da. Please subscribe to my channel. Link in description. Jang-et ani chopo ma. Ya, an chopo. Sir. Okay. An ke halo. Okay, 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 okay. Oh. Naku, an cholo ma. Arsan. Kihan lo? Chicken pen pork. Chicken pen? Pork. Pork di. Naku chome ma? Ya. Chamle lo. Ya, latum ta cholalo ya. Oh, don atum non abangke. An cho-et, ayat et pen non abangke. Kedampo yo. Don atum non abangke kedampo yo. Ne abangke bike pen si ke ba. La. Kadokave ke car pen vanglo, lapen ke Pu Philip abangke scooty pen yo. Anke ne abangke Bike pensi vang ong pen. Kedam ya. Ya, kedam po isi lo ya. Kadokave ta ihum abang ke ho la. Oh, labang ya. Bang ihum lo. Ya. Yo, non abang ke photo chekli to yo, ne ahin pen yo photo click po. Kedam pong deng lo. Yo. Oh, don atum non abang ke kangting lo yo, lasi kadokave tame kedam aphan chesik alo, lasi non abang ke kedam po, lasi kadokave tame nanglangdun aphan an tame choro lo. Lasi pini a-vlog abang ke lapu-an si ington pon-ik kokpo, lasi kadokave tame dome thang ni, kardom.